Sabi ni Mang Abi, nagpinagulong ko na, kahit ma-ticket daw ako sa legal services. Tapos, so, sa dito. Then, kung anong requirements ka doon, i-send sa kaya sa legal services ko. Yung kasi kaso ka para ma-approve na rin si Mang Abi, kasi nag-consolidate siya. Nag-consolidate siya ng mga ID para masabay niya na lang. Kaya dito pa, nakaon na kaya ako sa dito ako kasi na naman ako. Kaya totoo pa ako. Kasi lang, parang nagkaya ko sa mga kapatid. Gawa ko sa ibig ko. Kasi pinag-ibig ko. Kasi, madamang ako sa hindi ko na malaya gusto isip mo ba yan? Wala isa sa trabaho. Pero balukot ako may ganyan Diyos marahay na hapon po mga tugang. Please stand as we begin the novena to St. Jude Thaddeus.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di minasabotan as sinaotob, an sa imong kabutan at amanon an kinaban.
An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean nina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ngunyan po, Huwebes, sa ika-32 na semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod. Desmundo family, Mr. and Mrs. Joel Granadino and family, Mr. and Mrs. Nestor Antes and family, Amor Muhar and children, for the birthday of Fatima, dulot ni Fatima Loreno and family. Mga espesyal na intensyon, continuous healing of May Joan and Milagros Jesmundo, dulot kan Jesmundo family. To pass the nursing board exam of COLI, dulot ni Joel and Tat Baloloy. For healing and fast recovery of Dan, dulot ni Joyce, Sarza and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Karina, Elmer, dulot ni Zidi, Wilma, dulot kan Sabio and Bustamante family, Elisa, dulot kan D family, Eladia, dulot ni Jocelyn B. Abareta, All Souls, dulot ni Fe Haji, All Souls, dulot kan Cuarto and Toledo family, Domingo Senior, dulot kan Berdin and Baliwas family. Simeon, Carlos, Jose, Mamerto, asin Iluminada, dulot ni Sheldon Bonacqua.
Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa inyong mga tugang. Matindog po ang kapos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa tukang lumos. Good evening. Good evening, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu, Aldaw na Webes, kaya kita sa rong komunidad nagkakatiripon sa pagtaong kondras sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Madya ka mo magdulo kita sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon para sa satuya pong mga pangangaipo.
siringman, magpasalamat, asin mag-omaw sa mahal na Diyos sa mga biyaya, asin bendisyon, na sa tuya pong inako dahil sa tabang ni San Judas Tadeo. Midbidon ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magsalebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kangurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa to mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita, O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong aran. Uli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugod po niya to an enot na babasahon. Ginoo sa libronin kadunongan. Sa kadunongan yaw ng sarong espiritu na nakakasabot, banal, daining kapantay, maginibo, maliksi, malinaw, daing kakundian, daing pagkaungis, namumuot sa karahayan, matinabang, maheherakon, maimbod, daing kahandalan, mapangyari. Aram an gabos asinyaon sa gabos na espiritong tunay, an kadunongan sarong hinangos kan kapangyarihan nin Diyos, sarong malinaw na sinag kan kamurawayan nin makakamhan. Kaya an mga may dai makakalaog sa iya, huli ta siya an anino kan liwanag na daing katapusan. Malinig na panalmingan kan kagibuhan ni Diyos, asin ladawan kan sa iyang karahayan. Minsan sarusa na siya, nahahaman niya ang gabos. Binabago niya ang gabos, alagad siya dain nin pagbabago. Sa lambang kapag arakian, minadalaw siya sa mga kalag na banal, asin ginigibo niyang mga katuod nin Diyos, saka mga propeta. Huli ta ang Diyos na momot sa tawo na nabubuhay sa kadunongan. An kadunongan, urog na magayon kisa aldaw. Urog na maliwanag kisa mga bituon. Urog pa sa liwanag, haros ta ang liwanag sinasanglian kan kabanggihon. Alagad ang kadunongan, dai madadaog nin karatan. An sa iyang kapangyarihan nakakaabot sa mag-ibong-ibong na puro kandaga. Asin ang gabos na bagay, pinapamugtak niya sa karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang si imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Ang si imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman sa kalangitan. Ang si imong katotoohan, magdadanay sa gabos na panahon.
Pinasasarig mo ang daga, magdadanay man iyan. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Sa imong kabutan, nagdadanay sagkod ngunyan. Hulitan gabos na bagay naglilingkod sa imo. An pagsaysay kan sa imong tataramon nakakapaliwanag. Magtataong pakasabot sa kabila. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Paliwanagaan sa imong lalawgon sa uripon mo, asin tukdoan sa ko an sa imong mga pagbuot. Tauwinin buhay an sakong kalag sa pag-umaw sa imo, asinan mga kabutan mo makatabang lugod sa ko. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, kan haputon kan mga Pariseo, kung baga maabot na ang kahadean ni Diyos, nagsimba. Ang pag-abot kan kahadean ni Diyos, dahil ipinapaisi. Dainin makakasabi, uya digdi, o itoon duman. Ulita dapat, pakatandaan na ang kahadean ni Diyos, yaon sa Indo. Alagad sa mga disipulos nagsabi, maabot ang panahon na kamo magmamawot na makahiling kan saro, kan mga aldaw, kan aki nin tao, as hindi ni dumahihiling. Sasabihan kamo, hilnga, uya digdi, itoon duman, day kamo magduman, day kamo magsunod. Siring sa kikilat na minasilyab sa sarong puro, asin minadalagan sa ibong na puro kan langit. Mangyayari iyan sa akin nin tao, sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Alagad, magtitios ngo na siya nin makuri, asin isisikwal kan mga tao ngunyan. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good evening. Pakigreet daw po kan sa tuyang mga kataida. Good evening. Ngunyan na mga panahon po, ang mga tao mahilig na maray or they love predicting about the end of the world or end of time. Gusto nang gad maaraman kan mga tao ngunyan kung noarin baya maabot an katapusan kan kinaban, noarin maabot an kahadean ni Diyos. Kaya baga mga mahilig kita ngunyan sa mga fortune tellers, horoscope. Yan. Naramdaman ko may sarong housewife da ka ito. Nagbasa kan horoscope niya habang nagpapahingalo. Di ko aram sa iyang zodiac sign. Pero nabasa niya duman sa iyang horoscope, some good things will come your way today. Mga magayon na bagay, mangyayari mo niya na aldaw. Kaya sabi kan babae, halat-halatong ko daw. Taon-taon mananggad po, may nagtuktok sa saindang pintuan. Mrs. Tao po! Kaskason su babayi paduwas. Only to discover, su parasingil palan sa aleko. Oh, Mrs., 2 bulan na po, dahil ka nagbabayad. Sinunda naman, after a while, kang parasingil kang nawasa. Nagpaparatubod kaya sa horoscope. Maski baga sa love life, minsan, minadulok sa fortune teller. Sisay ngaya sa duwa kong suitors an makakaagum sa ko. Maswerte, makakaagum sa ko. Ang sabi da akang fortune teller, so makakaagum ngaya sa imo, maswerte. Pero, so dai makakaagum sa imo digdi sa duwa mong suitors,
mas maswerte, mas paladan siya. O, iba ang blessedness and just mere luck or fortune. Kung kita mo niyan siring kaiyan, no wonder, kay itong panahon, iyuman po sa mga Hudiyo, gusto ng gadlinda, maaraman kung noarin maabot ang kahadean ni Diyos. That's why this group of people, the Pharisees, approached Jesus and asked this question. Noarin maabot ang kahadean ni Diyos. Dangugunta po, sunaging kasimbagan kan sa tuyang kagurang na. Ang kahadean ni Diyos, yauna sa saindo. He reminds us that the kingdom is not found in dramatic signs or heavenly fireworks, but in our daily choices and relationships. Yaon ang kahadean ni Diyos. Dahil mo kaipuhan po nin binoculars or teleskopyo, tanganing mahiling mo ang kahadean ni Diyos. Maski pa mag-search ka po sa Waze, o ilaag mo duman, itype mo, Kingdom of God near me. You will not find the kingdom of God there. Taan kahadean ni Diyos, iyao na, digdi sa satuya. It is where you stand, it is where you sit. Yaon ang kahadean ni Diyos whenever love conquers selfishness. Yaon ang kahadean ni Diyos. Whenever forgiveness replaces grudges, yaon ang kahadean ni Diyos. When service outweighs pride, there you will find the kingdom of God. You also see it sa sarong ina na maski pagalo na, tigkakalintura na ngani, may trangkaso na, minabangon pagkaaga, tanganing iandam nin pamahawan or breakfast sa iyang mga aki. Sa sarong classmate mo na after 3 months, inuli, subulpe na sinubli sa imo. There also you see and experience the kingdom of God. Sa sarong choir member sa parokya, na mas kinaubusan kisnakan kang last practice, nagbalik giraray, o mas kidainganing isnakan, nagbalik tanganing mag-practice. Diyan mahihiling taan bilagro kan kahadean ni Diyos. When people still choose to care kahit walang reward points. So may I invite you to reflect on these 2 things. Number 1, we need not wait for heaven's fireworks tanganing experiensyahan ang kahadean ng Diyos. We need to start with our hearts. Nanta po sa satuyang mga puso. The kingdom begins when we light up the small corners of our homes and workplaces with patience and kindness. There, you will experience in your heart the kingdom of God. Because God's reign does not begin with drama. It starts quietly when someone chooses compassion instead of complaint. Second, that God's kingdom is not found in Google Maps. Dahil mahihiling ang kahadean ni Diyos maski mag-search ka pa sa Google Maps o sa mapa. Mahihiling po o ma-experience yan tadaan kahadean ni Diyos sa mga tao na nagmamakulog. It's sin in people who care. Kaya di mo man kaipuhan po mag-travel sa harayo, mag-travel abroad para lang makita ang kingdom of God. Yao na po siguro sana
sa imong opisina o sa imong kusina, nasa tabi-tabi lang. Because every time we choose honesty, we choose peace or generosity, we make the kingdom of God visible right here and right now. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. It will become Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akoan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad bi, huli kay Kristo, ta sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakadigtas na danay asin binsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukloan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay ibakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Usana sa kaitasan, Usana, Usana sa kaitasan. Palanan ang ninalilig, sa ngaran kan kagurangan. Usana, Usana sa kaitasan, Usana, Usana sa kaitasan. Usana, Usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon,
nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi. Pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kanan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, at pagkabuhay mo liwan ipinapahayag, sakot na ikahap mahal na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan, nagdudolot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kakurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaintupan na kapag-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamurabay sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rualdaw, itao mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naray kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, winawalat ko sa indo,
An sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyong, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa Sa imong tuya na ngunya espiritu. na hiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. An hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mangalhod po. Prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugodan sa sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nagabot po sa 27,674 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 4,481 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,805 pesos and 25 centavos. Maawod mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, tulong tig 500 pesos, duwang tig 400 pesos, donation through GCash, 12,717 pesos, Regi Anan, 2,000 pesos, Asinuilan Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Before the final blessing, gusto ko pong ipaabot sa inyo ang samuyang pagpasalamat, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa satuya po misa ngunyan, pagpuon sa choir, sa tuyang live streamer, ang online community na nakikisumaro ngunyan sa tuya. Kasi siyempre, ang sa tuyang lector, commentator, lay ministers, mass collectors, and ang sa tuyang mga sakristan. Gusto ko man po kamong imbitaran, sa aga po, November 14, 6:30 or 6 in the evening, magkakaigwa po nin misa. Yaon po ang Our Lady of Manawag, nagbibisita sa tuya. Yaon po sa residensya kan De Los Santos family, ka Tita Grace De Los Santos. So, kung may panahon po kamo sa aga, Biyernes, alas 6:30 or 6 in the evening, magkakaigwa po nin misa duman sa indang residensya. So, siya mismo po ang nag-iimbitar sa tuya as nagpapaisi sa tuya. Kadaklan sa tuya, nagbabiyahe pang harayo, tanganing makaabot sa Manawag. So, let us grab this chance na mismong ang imahen kan sa tuyang mahal na ina, yaon po digdi sa Legazpi. So, we might as well grab the chance na makapagsimba kasi makapagbisita sa tuyang mahal na ina. So, kadaklan kang nagdudurulo kina, so, mga board exams, ano pang mga nagduduruman sa Manawag, so, mga mas grabing novena ang requirement kayo ni, so, mga naghahanap ng jowa, na nalampasan na kang kalendaryo, dahil pa naaagom, mga arog kaya. So, grabing novena ang tigigibo ninda. May kasabay ng alimpasay. So, kung may time po kamo, magduman po kita. Ang aram ko po sa may Tanchuling Hospital, dyan lang po sa, anong street yan? Rizal Street. Yan, yaon po dyan ang residensya na Tita Grace De Los Santos. Salamat po. Matindog kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. inukoan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos sa intercession
ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman, as in bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. An pagtubos, para tubos nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit noon na pamana. Amen. Sin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good evening.